Volkswagen Passat, queja del cliente, luz de check-in flashando. Okay, aquí tengo los códigos. P0442 del sistema evaporativo. P0300 significa que la computadora no puede identificar con precisión el o todos los cilindros que tienen problemas. P0305 y P130A, heat cylinder, cilindro escondido. O sea, el P0300 y esto nos indica que hay un cilindro que no puede detectar, supuestamente aparte del 5. Ok, vamos a ver flujo de datos de conteo de Mi Fire. En el conteo de Mi Fire se nota que dice que el cilindro número 5 nomás tiene conteo de Mi Fire, pero como no le creemos al escáner, pues voy a tener que hacer pruebas con el osciloscopio, porque ya sabemos que el escáner es un guía, pero no podemos confiarnos directamente. Voy a verificar todas las bobinas con el osciloscopio. Ok, aquí tenemos conectado esta parte. En este caso solo voy a utilizar directamente un canal nada más, en el canal número 1, una herramienta de coil pickup para y vamos a pasar por toda la bobina. Miren, aquí estoy en esta, ahí podemos ver que no hay señal. Lo voy a poner en la primera, en buen estado. Okay, y así me voy a ir una por una, así me voy a ir. Son 5 cilindros que tenemos aquí. Entonces 1, 2, 3, 4. 4 es problema. Voy para el 5. Y el 5, no veo problema en el 5. ¿Okay? Aquí estoy en el 5, pero no veo problema. Vamos de regreso al 4. En el 4 veo problema. Y prácticamente el problema es en el secundario. El primario está bueno. 3. 4. Miren, aquí está el 3. Pues me paso al 4. Tenemos un problema en el circuito secundario de esta bobina. Y estas bobinas recientemente fueron reemplazadas, miren. Todas. ¿Ok? Entonces, pudiéramos hacer algo como intercambiarlas de lado. Eso funciona también. Pero si el escáner me está identificando incorrecto, ¿qué vamos a hacer? Entonces, en este caso voy a recomendar bobinas. Voy a verificar las bujías según fueron cambiadas recientemente, con todas las bujías y bobinas.